إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma ti gete enn fwa, ser frer, bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vinn dan lafin de bann ayat Koran, li ena enn relasion de sa ki finn mansione dan ayat la, dan verse la. Donk sa bann nom la, zot pa vinn, kouma nou ti dir, alhamdulillah, pick and choose. Me li vinn an relasion de sa ki ayat la pe koze. Dan dwa ki nou ti arete, nou koumans par so lafin, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, وهو السميع العليم. As-Sami', sami'a yasma'u, vedir tande, ekoute. Al-Alim, derive di mo ilm. Al-Alim, derive di mo ilm, ki vedir konesans. Or donk, nou esey gete kouma sa de nom la, li vinn an akordans dan sa dwa la. Premie kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, li tande, li ekoute. Ki kalite tande, ekoute ou panse li ete? Parmi bann pli gran lexanp pou nou mazine, se kan enn madam ti vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e ti pe fer konplint konsernan so misie, dan lasam de Aisha radiyallahu anha, ki Aisha radiyallahu anha ki dan mem lasam, pa pe tann nanye ki pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala revel premie ayat dan Soura Mujadala, قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn tann sel ki pe fer konplint konsernan so misie. Aisha radiyallahu anha ki pe asize la, li pa tann nanye. Allah subhanahu wa ta'ala o setiem siel tande ki zot pe dir. Deziem kiksoz ki fer nou reflesi lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, le nom As-Sami', se ki nou insan, nou tande. Me selman si de dimoun, trwa dimoun, kat dimoun koumans koz anmemtan, nou perdi la, nou. Imazinn nou enn zour Arafat, 5 milion dimoun pe lev lame, pe fer dwa. Allah subhanahu wa ta'ala tann tou le 5 milion. Koumadir, pe ekout enn sel dimoun. Li tann tou le 5 milion. Trwaziem, nou kapav tande, me selman nou pa konpran. Si enn dimoun pe koz ar nou enn lot langaz, nou tande nou, me sa nou pa konpran. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa zis tande, li tande avek konpreansion, malgre konbien zot ete. Donk sa se As-Sami'. E dernie kiksoz ki nou mazine, se Younous alayhi salam, kan li ti dan vant pwason dan fon lamer. Get ki distans li ete. Kantite ou panse linn kriye la? Me selman Allah subhanahu wa ta'ala inn tann li, wi, non? Inn tann li, frer. Kalite tande Allah tande alor? Noumem zame nou'nn viv enn lexperyans kot nou'nn lev lame, nou'nn fer dwa trankil. Personn pa pe tann nou. Sa dimoun akote ar nou la pa pe tande ki nou pe dir. Apre kelke tan, sa ki nou'nn dimande la, Allah inn donn nou, wi, non? La, li pa vinn enn experyans personel. Oh, Allah inn tann mwa la. Sa kalite dousman mo pe koze la. Wi, frer, Allah tande. Sa se As-Sami'. Al-Alim, lor so konesans, kouma nou ti pran li dan Ayatul Kursi, Vedir li konn tou kiksoz a 100%. Pena enn lagrin atom de moutard ki ena dout dan kiksoz, li konn tou bien. Li konn lepase, li konn lefitir. Donk, pran sa de non la vinn ansam, met ansam. Enn ki tann tou, enn ki konn tou. Ok, kouma li rant dan doua la aster? Letan nou kile, dir nou koumsa, في الأرض ولا في السماء. Ki li swa lor later, ki li swa dan lesiel. Ki kiksoz? شيء. شيء, se enn mo arab ki ou servi li dan tou, tou, tou kiksoz ki existe. Ou anvi dir enn kiksoz, ou dir li شيء. Li reprezant sa kiksoz la. Li enn brin difil, li enn brin seve, li lalinn, li soley, ou kapav servi lemo شيء pou li. Kan li vinn indefini dan gramer arab, an dot mo, li ramas tou kiksoz ki ena, tou kreatir ki ena. Get presizion ki ena dan sa doua la. Letan nou repran li aster, شيء في الأرض ولا في السماء, ninport ki kiksoz ki ena lor later oubien dan lesiel. Ki kiksoz la ki'nn ariv twa? لا يضر مع اسمه. Pa pou kapav fer mwa okenn ditor. La kouma mo'nn sers proteksion avek nom Allah, mwa. Ser frer, sa kiksoz ki apel ضر يضر. Ki vedir sa? ضرورة. Lemo ضر, nou servi li dan langaz arab pou enn kiksoz, kouma nou dir dan langaz kreol, lavi lamor la. Lavi lamor. Lakoz sa ki ayat Koran la dir nou, فمن اضطر. Pou ki bann ki pe koze la? Bann ki zot lavi pe sorti, zot pena nanye pou manze exsepte enn laser ki deza haram. Zot lavi pe sorti. Nou tou kone sa. Nou dir ki enn kiksoz ki haram, li permisib pou nou manz li kan lavi an danze. Ki mo ki Allah subhanahu wa ta'ala servi? ضر. Derive di mo, sa mem mo ki vinn dan sa hadith la. Kifer? Pe montre nou, si mem ena enn ditor pou tir to lavi, ki li swa lor lesiel oubien lor later, Allah subhanahu wa ta'ala inn tann twa lematin fer sa doua la, e li tousel kone kisannla ki pe rod to ditor. Li tousel kone. Kone ki drol? Parfwa nou panse nou lennmi ki oule nou ditor. Nou al bliye ki sa ki pros avek mwa ki plis oule sa parfwa. Larealite lavi, frer. Sa ki pa gagn ou la, zame li pou gagn ou li. Me sa ki toulezour ar ou la, kan li trouv ou pe arive, ar li mem ki ou gagn problem la, la. Sa ki toulezour tir ledan avek ou la, la, li mem sa. Kot ou pou al konn sa ou? Me Allah kone li, wi, non? Allah kone. Youssouf alayhi salam, li ti kone so bann frer mem ki pe rod fer sa travay la avek li la? Pa kone, frer. Dan enn sel lakaz pe zwe ansam la. Pourtan so bann frer. Donk, pe montre nou atraver sa doua la, nou konfians res lor Allah. Pa rod kone kisannla pe oule to ditor. Dan ki kiksoz li oule to ditor, kan li oule to ditor. Les li twa. Les li, pa rant ladan twa. Zis demann Allah proteksion kont sa. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou lir trwa fwa apre Fajar, trwa fwa apre Magrib. بسم الله الذي, au nom d'Allah, celui, لا يضر, okenn ditor pa pou ariv mwa, مع اسمه, par so nom, شيء, ninport ki kiksoz, في الأرض ولا في السماء, ki li swa lor later oubien lor lesiel. Kan mo'nn fini dir sa, mo dir, وهو, e li Allah, As-Sami', linn tann mwa pe dir sa la. Mo kone linn tann mwa. E trwa fwa mo'nn dir li sa la. Al-Alim, e li kone kisannla ki pe rod mo ditor. Kisannla pe swet mo maler, Allah kone. Mo kit li dan to lame, o Allah. Ki traka ou gagn aster? Viv alez ou. Pa zis ou gagn proteksion, ou gagn proteksion selwi ki le sel protekter. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou pena personn ki lir sa, exsepte ki pena okenn ditor pou zwenn li ziska ariv leswar. Si li lir sa apre Fajar, e si li lir sa apre Magrib, pena okenn ditor pou tous li, exsepte ziska inn ariv gramatin. Ser frer, nou ena enn dwa parey. Nou ankor pe gagn traka, atansion kiksoz tous nou. Ki kapav ariv nou, ou panse? Ale nou dir, pou nou termine, vreman ariv nou enn kiksoz. Sa ki nou le sa? Allah. Allah ki nou le sa la. Ki fer? O Allah, be, to profet inn ansegn mwa pou lir sa dwa la, be mo'nn lir li. Malgre sa inn tous mwa, vedir to nou le sa. E kan Allah oule enn kiksoz, ser frer, kone ena nou dibien ladan. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ajaban li amril mu'min." Enn krwayan, so bann kiksoz drol sa. Tou kiksoz bon pou li. Li touse par enn dibien, li remersie Allah, sa bon pou li. Li touse par enn ditor, li pran pasians, sa enn dibien pou li. Drol. Drol pou kisannla selman? Pou enn krwayan. Ou touse par enn ditor, alhamdulillah, mo dibien ladan. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pa dekret nanye pou enn krwayan, exsepte ena dibien pou li ladan. Mo touse par enn dibien, alhamdulillah. Donk, ser frer, pa les okenn Magrib fini. Kouma sak fwa nou dir li, parski se de ler, sirtou pou nou, nou ena bann responsabilite. Apre Magrib, apre Fajar, pou al pran dipin, pa kout, mem ou pe marse, ou pe ale lir li. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Pa mem 10 segonn. An trwa kout, li fer ou lamwatie enn minit. Ou'nn gagn enn de bann pli gran proteksion ki ena lor later. E inshallah, vandredi nou kontigne. جزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.